kay paniton malan wow na rakso Pohnpei yung wow kisanan kan kodukan kunanan kunan kanyay ko wow choro rang sa pernachay kopna koryang kopna speaker legislature saung pagong lapalapakanan kanyan siya momot sa government o John Pohnpei yung sab pachawan ko buran karasong nan sa pernachay Rahnwet ngay sa Nicolas ban pachawan kalale ko burakan au taban sa pernachay Rahnwet o iya cara laban sa pernachay kan kayo chupanayan President Tenebesem hoiray kabna ka na way tayo ka na Tenebesem koryaw kausap lot na way madalanim pachawan alis sawas sang panian Conservation Society and Micronesia, the Micronesian Conservation Trust. Kasilo, men kapasa mapitokan sila kapinsalet te so mga COVID-19 saktuang, kapanyong, puwitan sa pernachay kamatongkan mapatuan muyawi, ang kawapan Rahnwet Liberation Day niya katriyan sa kayo, o kalimaw, sa pernachay Rahnmasan ng Pohnpei. Rong sang kolonya Pohnpei, ni July tumawan ba niya katriyan sa kayo kapna welfare, COS kabili COVID a Subtual Task Force Chair Dr. Raleigh Chim o Vice Chair Mr. Patrick Carr, Director of Public Safety, pachang yalaman ng internet mauyawi nan option kapna. Wala lang wat pasanti sa option president o nan pungan president o iray kapna ka na nabasem. Wala lang wat pitata to kan sila COVID-19 saktuwa. Iray kapna kan ko pa na irama pitata ka purporton sa palmaray taray chumal chonway kan. Yak pasaleta mekan chapta ka proyekto chonway weyo ni July na isang limaw o kusay pan chapta ni July saktuwa. So dyan may katsang sa winchu, Pohnpei pleo say ang kapurupurton raylakan may tsangalan wen lagikan tan miyawi ni July isang limaw. President Manuel Casaleta nakawit sa MSM ang U.S. Central for Disease Control and Prevention CDC o Department of Health o Human Services HHS and sawasang katukutuklan to kanslasan and COVID-19 saktuaw when lala percent sisap and many percent samsam taray sa walo pachota. Sawasan kawait watch pitata chok tasaman liman sang CDC o HHS and pachoto sawas na newewekan and nabasam ang tokan sila COVID-19 saktuaw. O iray chok tasaman bukas sa Japan quarantine mon o muranaray pa nilatong na newewekan and nabasam. President Manuel Paki ewewekan and nabasam and waitang ray chok tasaman bukas and kaklan lang na wekan sojo quarantine. Kapna Olperia chumal kapyung kalangan ng President Panuelo, waya kisawa sa chak-chat sa manakan, meban pachosang US CDC o HHS. Kapna Olperia chumal ng President Panuelo, meban Hewiyang Pohnpei COVID-19 Subtual Task Force at Melen Rai Chok-Chokan and Sapwach makanang irailakan metan pachosang US CDC o HHS and tawan kasantikan meniyayar pitata mon o moren lelatong Pohnpei quarantine. Pasabang sang Pohnpei Task Force ang rawat pan lang option president o tete ang chonway. Koryaway sa pernachay rong sawasan pinong kausap lot na may matalanim. Panian rong nan sa pernachay region Pohnpei pachmanalati rong sang panian Micronesian Conservation Trust
MCG nakasalita no kausap and lot nan win matalim Pohnpei person pachawana natireo sawasam Italian Association for Promotion of International Cooperation APIC sang Japan mepachpacho ni chalanen pues sawasawa neta o kamau na palpan paipenpil au nan kausapoch program in sawaswat pachawan na palpan Micronesian Conservation Trust MCG Association for Promotion of International Cooperation APIC, Pohnpei Utilities Corporation PUC, Hobbs and Wayne Matalanim, o Congress NFSN. Kasuluan sa pangachay Roman Rahnwet, paano na pinpachawan na palito kayo sila munian kapinsalit kaso mga COVID-19 saktuang, men pachawan sa bravo ipakan may raylakan makakir, yang kachki, te pachawan nalet kakan silasin. En kabinsalet kaso mga COVID-19 saktuang, sang sambaray sakwalu pachawatawan pilpachawan sansan may rayliyakan medisinyan so chakak yang kachki, te pachawan nalet kakan silasin watch. Tokan silasin kabinsalet kaso mga COVID-19 saktuang, pachawata publikat palbanyan manunian Pohnpei ni dispensaryan kolonya. Palian publikat kin pachawan respect lakwalo ni maisang lerglong mauni saujik sang niya len niyalan. Karos memen yang kach kita pachawan tokan silasin kabinsalet kaso mga COVID-19 saktuang kananana o teta tarapoy monto kapan pachawata. Tokan silasin kabinsalet kaso mga COVID-19 saktuang watch kin miyaw yang nito. On pinpachawan sansan meranwat kichay sa palman ko unian silasin riyaw Moderna vaccine o chansa ng chansa. Ang Moderna vaccine kinpachota pak riyaw nan arang riyay sa kwanunan puma o chansa ng chansa kinpachota pak eucha. Sang nakawaitan kanyan US Central for Disease Control maniyan silasin ng kabinsalet so mga COVID-19 saktuang so kapag o palparara wachpacho ni present waisak tayo poincheo. Nanrobot maginpachota sang Balian Pohnpei State Vaccine Administration kasalita meleleto ni July niya isa kan barya patriya isa kayo iray narangasan Pohnpei kan mabachkiyat tapachamanayat tapan silasin en kabinsalet so mga COVID-19 saktuaw iray nakachin tapachawan tapan silasin en Moderna kaya untuk the primary dose, iray naramas tuwa ko friyab ko pa ako naman, may batch-batcho, di present price of tayo, karnyawan dose. The second dose, iray naramas walukot siliman, may batch-batcho ni present silisap walo. O iray lakan makachin, kachkiyar, tabachamanayar, tokan sila ang chansa ng Moderna o chansa ng chansa, iray naramas Nende magpusliyakan tuwaman may batch-batcho ni present may sakyo. Rahnwet Pohnpei kachin sa palman kunian Moderna isukot wana bukay sa klimaw o unian chansa ng chansan kat sila bukay wana isak tayo. Katayo ang isa palman siya yung Rahnwet siya ipaitan kamatang ang Rongen may deliberation day yakat rin sakyo. Kamatong ka na ang kawabaran may mga deliberation day, may kachawan paita. Ni July niya isa priyakita isa kayo, ang kamatong ang palapol. Ang railiyakan, liyan sa kasuwang liyan kolonya, sa kas may kachawan paita, kolonya forfeit. Karyawan kamatong, kadungawang natch may kachawan paita, o tangkan, yay nat ay sablimaw o kadungatuwaw. Kain saklan sa panmatchay Roman Rahnwet yay ranmasan langan Pohnpei. Ulan paspatsan ni PJ o silug lakwalo minichay sa priyaw tao ni Maysang ungalangan paspatsan ni Pitriyaw po limaw. Kulakayo minichay sa priyaw rin sa was o ulal paan paspatsan ni PJ po chisuk lakwano minichay sa limaw ni Sauchi. Rahnwet len isaujikan lakap ang paanpas-pasanan kungan pariyay roban masan inataisak lalaisak limang. Ilog-lukin pa na paano na pitsilulan tayo paan kachpin o paan kap niya marmarakan kachaw kayan saw. Niya pang
Ang kan pas-pasan ng pungan pariero palmasan ni nadlumaw lalaysap luklukan tayo na kan pas-paso. Bibit silulan tayo pan kabakan o pan kap niya marmarakan kacaw. Niyanan, ang kan pas-pasan ng pungan pariero o palmasan ni nadlumaw lalaysap luklukan tayo na kan pas-paso. Bibit silulan tayo pan kabakan niya marmarakan kacaw kayang isaw. Walang namuran na pas-pasan ni Tigrwali sa Kualo. Walang namuran Rahnwet pas-pasan ni Tigrisi sa tayo. Wan sa songan kacaw, memorat na isang pangwat pas-pasan ni Isis, isa kayo point one isa. Pohnpei panon sang kachpin glakono minit pa isang sunin sa uchip, o pinpan krong sa lang kachpin man sa malakap, glakono minit isa tuwa. Main ko yung macakan o taban sa kulungan sa Rahnwet, kalanan kupran koros o kasalilyo.